אַ וואוילער יידישער פּאָעט, וואָס האָט אַן אייגן פּנים, יאַוועט זיך צו מיר אין סאַמע געטלעכן באַשאַף. איך האָב מיט מזל אָנגעשריבן שוין מיין עפּיטאַף, טאַקע דאָ, אין תל-אביב. און אחרי מאה שנים וויל איך מ'זאָל אים אויסקריצן געדולדיק אויף מיין שטיין. זאגט מיר א נאטאריוס, ניין! קוים ווילסטו שטארבן רואיג, נישט נערוועיש, מוזטו פידלען אויף דיין סטראדעוואריוס אויף העברעיש. געוואלד! איך וועל דאך טויטערהייט פארשילטן זיך דאס לעבן. ס'וועט קומען פון אמעריקע א איד, וועט ער די בלומען לייגן אויף אן אנדערן, צו מיר וועט ער ניט קומען. גיב אן עצה, שפאלט זיך מיר דער שארבן. און איך האב אים געענטפערט קלאר, שוין צייט געדענקען אז עס טאר א אידישער פאעט ניט שטארבן. A fine Yiddish poet with a unique style suddenly appeared to me in the most godly incarnation. I've already written my epitaph, thank God, here, in fact, in Tel Aviv. And after 100 years, I want them to carve it patiently on my tombstone. But a notary says to me, no, if you want to die peacefully, not nervously, you must play your Stradivarius in Hebrew. Help! But I'll curse my life when I am dead. A Jew will come from America, and he'll lay flowers on someone else's grave. To me, he will not come. Give me some advice, my head is splitting. And I answered him clearly, it's long past time for you to remember that a Yiddish poet must not die.